Bonjour. Aujourd'hui, je vous ai sélectionné un livre, une histoire, le titre, Un câlin pour le bonhomme de neige. Le bonhomme de neige est presque terminé. Petit ours et Filou le renard hissent une grosse boule au sommet. Et moi? Trépigne Peluche le lapin. Je veux participer, moi aussi. Approche, Peluche. On ne peut pas faire un bonhomme de neige sans toi. À toi de jouer, dit Petit Ours en soulevant Peluche jusqu'à la tête du bonhomme. Le petit lapin y dessine un large sourire. Youpi! S'écrie Peluche. Maintenant, il a vraiment l'air content. Et bonjour, bonhomme! Tu viens, Peluche? Propose Petit Ours et Filou en se laissant glisser au bas de la colline. Mais, et bonhomme? Proteste le petit lapin. Ne t'inquiète pas, bonhomme. Je vais rester avec toi. À quoi veux-tu jouer? Peluche et le bonhomme font une bataille de boules de neige. Et Peluche montre même à son nouvel ami comment faire toutes sortes d'acrobaties. Il lui raconte aussi d'incroyables histoires, jusqu'à ce que la nuit les enveloppe et que la neige se mette à tomber. Tout en bas, dans la vallée, les lumières s'allument une à une. Je crois que je vais devoir y aller, dit Peluche. Bonne nuit, bonhomme. À demain. Lorsque le jour se lève, la neige fraîche scintille dans la lumière du matin. Attendez-moi, dit Peluche, tout essoufflé, en sautant après Petit Ours et Filou. Mais à leur arrivée, le bonhomme a l'air en piteux état. Il semble triste. Oh non, murmure Peluche, que lui est-il arrivé? J'ai l'impression qu'il a froid, explique Petit Ours. Il lui faudrait un chapeau. Je vais lui chercher une écharpe, décide Filou. Et voilà nos trois amis partis trouver de quoi réchauffer leur bonhomme de neige. Avec ça, tu n'auras plus froid, garantit Petit Ours en enveloppant le bonhomme dans une grande écharpe. Mais où est donc passé Peluche? S'inquiète Filou. Aucune idée, répond Petit Ours. Mais il y a quelque chose de très bizarre qui remonte la colline. Regarde! Qu'est-ce que c'est que ça? S'inquiète Filou en se cachant derrière Petit Ours. Une grosse boule pleine de bosses s'avance vers eux en sautillant. Tout à coup, Petit Ours éclate de rire. Ça alors, crie-t-il, c'est Peluche, il a trouvé une couverture. Attends, Peluche, on va t'aider. Les trois amis enveloppent le bonhomme dans la couverture, un tour puis deux. Cette fois, il est si bien emmitouflé qu'on ne voit plus que ses yeux. Je crois qu'il sera bien au chaud à présent, dit Petit Ours. Allez, Peluche, viens essayer la nouvelle luge de Filou. Et les voilà dévalant les pentes neigeuses à toute vitesse. Une bonne bataille de boules de neige, et c'est reparti pour une folle descente. À ce rythme, le pauvre Peluche n'en peut plus, bientôt plus. Épuisé, il s'allonge dans la luge. Ne t'en fais pas, on va te ramener, dit Petit Ours en riant. Mais avant, si on allait voir ce que devient notre bonhomme. Malheureusement, le bonhomme n'est pas en forme. De l'eau ruisselle sur son visage et forme une grande flaque à ses pieds. Oh non! Il s'écroule! Hurle Filou. Il est en train de fondre, comprend soudain Petit Ours. Il faut le refroidir. Vite, il retire couverture, écharpe et bonnet. Courage, bonhomme, gémit Peluche. Nous allons te sauver. Il faut encore de la neige, plus de neige, crie Petit Ours, tandis que les trois amis s'affairent, consolident et retapent leur bonhomme.
Et bientôt, le bonhomme de neige est encore plus grand et plus beau que jamais. Eh bien, souffle petit ours, il a bien failli disparaître. Mais pourquoi est-il l'air si triste? S'inquiète Peluche en regardant fixement le bonhomme. Peluche essaie d'entourer le gros bonhomme de ses petites pattes. Qu'est-ce qui t'arrive, bonhomme? S'il te plaît, ne sois pas si triste. Regarde, murmure Filou, il se passe quelque chose. Il sourit, s'exclame petit ours. Bravo, Peluche, tu as réussi, le félicite Filou. Bonhomme n'avait pas vraiment froid. C'est dans son cœur qu'il avait besoin de chaleur, dit Peluche avec un sourire malicieux. Il lui fallait juste un bon câlin. Alors, sous le ciel étoilé, nos trois amis se serrent contre le bonhomme, et son grand sourire illumine soudain cette belle nuit d'hiver. Quelle jolie histoire! Et à très bientôt pour de nouvelles aventures!